نستفتح الجلسة مثل ما نواها رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاء الراشدون الإمام قطب الأكوان الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان، مثل ما نواها سيدنا الإمام قطب البلاد مولانا محمد أرشد بن عبد الله بن أبو بكر البنجري، ومثل ما نواها حضرة الشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجري، ومثل ما نواها شيخ المشايخ في زمانه الحاج محمد زيني بن عبد الغني البنجري، ومثل ما نواها قطب هذا الزمان، ومثل ما نواها شيخنا ومربي روحنا فضيلة الأستاذ أبو فاطمة الحاج محمد الغزالي البنجري، على هذه النية ولكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء، مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعلي درجاتهم بالجنة، ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نصح العباد للاستعداد ليوم المعاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله لا يخلف الميعاد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى سبيل الرشاد، وصلى الله وسلم على خير العباد سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صاحب الإمداد، وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم يملكه مالك العباد. أما بعد، فهذه رسالة صغيرة التي تتحمل 11 كلاما من كلام أهل الكبار من العلماء العاملين والأولياء الصالحين. Ini adalah risalah kecil yang mengandung di dalamnya 11 kalam daripada kalam ahlil kibar, orang-orang besar, minal ulama'il amilin, dari kalangan orang-orang alim yang mengamalkan ilmunya, wal awliya'is salihin, dan wali-wali yang saleh-saleh. Wa usammiha, dan aku namai akan ini risalah Nurul Muhibbin fi bayani ba'di kalamis salihin. Risalah ini diberi nama Nurul Muhibbin fi bayani ba'di kalamis salihin, cahaya orang-orang yang mencinta pada menyatakan sebagian kalam orang-orang saleh. Nafa'allahu biha li, mudah-mudahan memberi manfaat dengan ini risalah untuk ulun wa jami'il muslimin, dan sekalian orang Islam ila yaumiddin, sampai hari kiamat. Amin. Al-kalamul awwalu, kalam yang pertama, min kalamil imamil arifi billah Muhammad ibn Muhammadin al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa asrarih. Kalam yang pertama yaitu daripada kalam atau ucapannya Al-Imam Al-Arif billah Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kata-kata yang pertama ini kita mengambil faedah dari kalamnya Imam Ghazali. Ngaran Imam Ghazali Muhammad, Abah Sidin Muhammad, Kai Sidin Muhammad, Datu Sidin Ahmad, di Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Imam Ghazali ini dinyatakan sebagai mujaddid abad ke-5 Hijriah. Mujaddid itu artinya pembaharu dalam agama Islam. Pembaharu itu lain, tukang ubah lain. Pembaharu itu ibarat masjid, catnya
kubas, lalu dihanyari catnya tuh, bangunannya tetap tapi catnya bahanyar. Itu dah pembaharu ngarannya, pembaharu. Lain tukang rubah lain. Qol Imam Ghazali beliau berkata, wa'lam dan ketahui oleh kamu, annal abda sesungguhnya seorang hamba, fi haqqi dinihi pada hak agamanya, ala salasi darajatin atas 3 derajat. Hamba Allah itu, ja Imam Ghazali, derajatnya menurut pandangan agama ada 3. Nah kita nih termasuk nang mana kayaknya di sini. Derajat seorang hamba di hadapan Allah ada 3. Nang 3 nih kita buat di mana? Imma salimun, ada kalanya hamba itu dinamakan hamba yang salim, hamba yang selamat. Salimun, selamat. Apa arti hamba yang selamat? Wa huwal muqtasiru ala adail faraidhi wa tarkil ma'asi. Ngarannya hamba nang salamat itu hamba nang hanya menggawi keparduan dan meninggalkan maksiat. Ini salamat. Sembahyang 5 waktu digawinya, puasa Ramadan digawinya, maksiat ditinggalkannya. Kada bisa menambah-nambah nyunat, kada bisa orang nek. Dia bisa nyunat Pak, seadanya waraan nama wajibnya digawinya. Ini ngarannya hamba yang salim, hamba nang selamat. Selamat ini nek. Pokoknya pian rumusnya, bila rukun Islam tuh pian gawi, sembahyang 5 waktu kada tinggal, bajakat pian gawi bila cukup persyaratannya sampai haul sampai nisab atau zakat fitrah. Imbah itu puasa Ramadan kada ada hutang. Imbah itu haji lawan umroh digawi amun mampu. Haji itu lawan umroh mun mampu. Kada mampu kada ada paksaan. Kalau pang berdosa aja kada naik haji dedem kada kawan apa. Iya lah, kada kawan. Kada kawan dipaksa. Kada ser kada kawan apa? Ngarannya haji itu inistata'a ilaihi sabila, nang kawa menjalani, duitnya kawa, tulak cukup, di benua ditinggali cukup. Imbah itu di perjalanan aman, kendaraan tuju ke sana ada, di sana pun suasananya aman, kada ada terjadi peperangan. Ini ngarannya mampu. Orangnya sehat. Ada ini kan banyak sehat, duitnya nang kada sehat. Nih nang aleh. Nah makanya mudahan nena hadir di barataan banyak berduit. Nggih, kada dimatiakan oleh Allah taala kecuali sudah menunaikan ibadah haji dan umrah. Banyak urusan duit tuh nyaring aja. Hidup ini mah gak ada duit ngaleh pian. Adanya nyamanan hidup gak ada duit. Nganga ungut. Apa kada nyaman lalu gak ada duit. Nyaman berduit juga kada berduit. Ada orang betakon Pak Bu orang betakon. Ulun ni guru wajar dibari orang duit 40 juta. Orang memberi duit 40 juta. Kan mun menyatur haji cukup ada? Cukup 40 juta. Tapi guru wajar ulun ada tahutang 35 juta. Ujuran nih. Pertanyaan nih kayak ini jadi kenyataan di kampung. Orang memberi seorang, memberi warai, memberi duit 40 juta. Tapi seorang ada bisi hutang 35 juta. Apakah pian mengarasi tulak haji atau umroh, ataukah pian membayar hutang? Ini sama-sama wajib nih. Bayar hutang wajib, naik haji pun wajib mun mampu. Itu tadi kan ibarat duit tuh mampu gesan haji. Nah nepeng nih. Jawabannya nepeng nih. Bayar hutang kan naik haji kah?
bayar hutang lah, kada naik haji lah. Bayar hutang nggak, Bo? Hah? Bayar hutang. Alasannya? Bujur ya lah. Omon kasusnya kayak ini, misalnya nih, kemungkinan besar duit gesan bayari hutang 35 juta tuh ngalih dicari, susah untuk didapat, maka berarti pian kada kawa mengarasi menyatur haji. Andaikan ada bayangan kira-kira aku nih mun 35 juta ada aja lagi nanti ingat ada aja nang kawa dipalar, ibarat aku bayar tuh orang hakon aja kaina kawajeng itu menyatur haji. Tapi nang ini kasusnya seikung nih hendak lakas. Amun kita mengarasi menyatur haji, tulak kita haji nang mau hutangi menggerunung. Tulak haji jurang kawa biar hutang mana aku kada gerunong kena. Nah itu jadi nang amun kasus nang kayak itu kejadiannya, maka dahulukan bayar hutang hanyar kainanya mau ada barajaki menyatur haji. Amun naik haji berhutang pang boleh lah. Naik haji berhutang boleh lah. Kahandakan tulak haji berhutang nena apa? Amunnya berhutang tuh berarti ngarannya kada mampu. Sabar aja dulu, jangan nang berhutang-hutang minek kepala mikir akan bayar. Santai kayak itu nah. Ngarannya gini jar Allah Ta'ala nang mampu. Nah misalnya rukun Islam nih kali 5-nya digawinya tanpa ada sedikit pun inya menambahi nang sunat-sunat. Kada ada lalu menyunat bah tontong bah maghrib keluarnya bah wirid kada bisa, bah diyah kada bisa, qabliyah kada bisa, pokoknya kada ada lalu nggawi nang sunat. Baduha kada bisa, manahajud kada bisa, sembahyang hajat kada bisa, berataan kada suah. Cukup inyani menggawi nang fardu, maksiat ditinggalakannya, maka ini orang kata Imam Ghazali sudah termasuk hamba nang salamat. Artinya tuh pacang masuk surga juga orang deh selamat. Cuma ibarat masuk surga derajatnya hanya orang bawahan. Nah ini yang pertama. Aurabihun, atau Imam Ghazali nang nomor 2, hamba ini termasuk robih. Robih ini artinya orang nang untung. Wahwa, apa arti orang untung? Al mutatawwi'u bil qurubati wan nawafili. Orang nang untung itu orang nang kawa menambahi mendekatkan diri kepada Allah dengan nang sunat-sunat, nang wajib inya gawe, nang fardu digawe, nang sunat digawinya juga. Maka ini orang ini ngarannya robeh, ba untung. Bah tuntong sembahyang maghrib gawinya ba'diyah maghrib. Bah tuntong sembahyang isya gawinya ba'diyah isya. Bah tuntong sembahyang subuh kadada ba'diyah subuh. Mengarasi kita usolli sunat subuhi raka'ataini ba'diyatan hadada. Sembahyang subuh itu cuma ada qobliyahnya, raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sunat subuh lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Qobliyah zuhur digawinya, ba'diyah zuhur digawinya, qobliyah asar digawinya, ba'diyah asar kadada. Tapi lamun melihat ada orang menyunat imbah asar, sangka baik kalau sidin mengkodok sembahyang nang telah lewat. Saya itu ada bapak. Nang sunat-sunat ditambahinya puasa, ditambahinya 6 hari bulan Syawal. Nih bulan Dzulqa'dah dah kita lah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Ini 4 bulan nang termasuk disebut Ashhurul Hurum.
Allah menyebut inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah maulahkan bulan ada 12. Dari 12 bulan ada 4 yang disebut Ashhurul Hurum, bulan-bulan haram, bulan mulia. Orang Arab bila 4 bulan ini kadada peperangan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab kadada perang. Karena saking memuliakannya kepada nang 4 bulan ini. Sehingga disebutkan amal ibadat nang digawi di 4 bulan ini dilipat gandakan Allah berlipat-lipat ganda. Demikian pula maksiat. Apabila terjadi maksiat di bulan ini, Tuhan pun melipat gandakan berlipat-lipat ganda dosanya. Ada amalan yang disebutkan oleh Rasulullah, itu ditulis dalam kitab Syiarus Salikin. Kata Nabi, man soma salasata ayyamin min syahril harami al-khamisa wal jumu'ata was sabta kataballahu lahu fi kulli yawmin ibadata tis'i mi'ati amin. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa janabi nang kawa puasa 3 hari di dalam bulan haram. Bulan haram tadi apa? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Kawa 3 hari puasa di bulan ini nah. Tapi harinya batanto, Kamis, Jumat, Sabtu. 3 hari ini berturut-turut. Kamis, Jumat, Sabtu. Bila kawa menggawi itu, Allah mencatat setiap harinya dapat pahala ibadat 900 tahun. Ini khusus puasa bulan haram. Nah, mau hendak menambahi amal ibadat bagus toh. Apalagi nan tuha-tuha ada apa ulahan lagi. Ya sudah puasa. Puasa tuh mana nambahi sumu tasihhu janabi. Puasalah kalian pasti sehat. Puasa guru aja napa maka aku nih masih kada sehat, mungkin pola makan pian pembarangan. Ya ada orang puasa tuh tapi kada sehat, pemakan pembarangan. Empang siang kelaparan, malam beles. Behimat buka puasa, macam-macam es ditaguk. Ngapa ada bayan nang tontong buka puasa lu mine kakapala. Ada nang sarangan jantung, ada juga gara-gara terlalu banyak es. Makanya hati-hati bian. Nah tambahin nang sunat-sunat pula ditambahi supaya kita ini termasuk robeh orang nang beuntung. Zakat itu hukumnya fardu. Amun pian hendak menambahi nang sunat, sedekah. Sedekah itu tiap hari bersedekah. Sedekah itu bisa berataan lawan siapapun. Manusia bersedekah lawan manusia bisa. Manusia bersedekah lawan binatang bisa. Melihat hayam pian beri ibadas atau pian beri nasi, sedekah hukumnya. Bahkan kata Habib Hasan bin Ismail al-Muhdar, boleh atau berpahala jua kata Sidin sedekah kepada jin. Bisa lah pian bersedekah wan jin. Kalau misalnya jin becungol hadapan pian betampai jin nek, oh Pak Haji minta pang wadai nanti kantongan tok, nah dinta unjuki. Nah pian mau unjuki jin itu bersedekah. Sedekah lawan jin, bukan lain sesajen lain. Si jin ini nah hendak kita beri, yaitu atau kita batawaran marjin leh lalu di padang tagah na angker dato ya. Namun hendak dengan ni ambil hak itu. Sekali dijangok dalam jintingan puron besar hilang ambilnya. Tiwas nawari aja dato. Tiwas manawari. Itu yang dijelaskan oleh Habib Hasan bin Ismail al-Muhdar. Jadi waktu bab sedekah beliau belajaran dengan santri-santrinya, termasuk beliau menjelaskan sedekah itu tidak hanya berpahala ketika diberikan kepada manusia, berpahala juga diberikan kepada binatang, berpahala juga di sini diberikan lawan jin. Nah itu kisahnya.
Tapi lain sesajen tadi lain lah. Sesajen tuh kita mengemis ngarannya, mengemis lawan inya, model kayak menuruti kehendak inya, lalu kena inya memberi imbalan. Itu tuh sesajen ngarannya. Jangan kayak itu. Jadi bersedekah aja kita, bersedekah biasa. Nya mau pian hendak ambil hak. Itu pian hendak ambil. Kita maulah misalnya jururang tuh di sebelah tuh rumahnya bantu. Kita maulah awadai biga misalnya, atau maulah tapai. Betul tawaran nah artinya namana nang kada talihat mencium baunya nih mau hendak kesini ambil ha. Itu ada bapak aku kada melihat wan buhanmu minta bapak dah aja ada bapaknya kada aja sarik nang mau sarik tuh kita mau wal lawaninya sudah nang artinya harum baunya manawari kada lamo ke orang pak jurang ini baunya mengacari kami dikira kami kada diisi perasaan kah kami gen sakit hati jurang terluka gara-gara nang bau ini. Nah, itu. Jadi kita bisa jamun bertetanggaan lawan jin tuh paham-paham dia. Paham-paham. Ulun rumah bertetanggaan lawan jin. Itu rumah ulun di Kaluwatu dihiganya sarang jin. Sampai hari ini. Kadang-kadangnya masuk ke rumah betampai. Cuma jarang tatamuan ulun. Ada jarang wan bini ulun betamuan. Nya jinnya lalakian. Jadinya ada mau namui ulun gitu. Jadi bila anak tamunya bini ulun gitu. Rancak tamunya. Rupa-rupanya tuh maintai juga. Bila ulun ada mau betampai. Paling bisa anak buah ulun, anak buah ulun nang melihat. Ulun kada suah lalu sampai menantang ada mau melihat. Betampai ulun sini hendak melihat bener bah tuh boga lagi. Ya, ada tuh para rumah kami itu bantu sampai begini biar ada jin amun pian hendak menolak hendak menghilangkan jin itu ada di satu tempat cariakan kepala pintit tapi lain lili jumbo lain lah pintit sungai nahirang kah anu warnanya tuh nah itu tuh sasarahnya jurang tuha bahari bila ada tempat nang bahantu jurang gantungi ha kepala pintit tuh insyaallah jinnya berjauhan kada dibacain apa-apa bismillah aja anda bismillah anda pian bila hendak mengetahuani pianlah jurang ya pohon itu jar bahantu cara mengetahuaninya pohon tu bahantu atau kada liliti banang hirang bila banang hirang tu pagat berarti bahantu itu caranya tapi jangan ketahuan orang nyeret karena kawan nama gat dulu kawan maget berdahulu ya pak bah bantung ini sini jar saya kawan maget berdahulu itu orang bahari jarati ja anu pakai benang hirang nah kain aja sidin bilanya pagat atau positif bantu cara mau usir hantunya gantungi kepala pintit di pohon itu misalnya pohon tuh bantu jadi ulun takut nih orang tua bahari itu kenapa leh ji ulun maka kepala pintit nih ditakutani hantu sekalinya jar pintit sungai ini buas macam-macam bentesnya di buah banyu tuh tingasnya terus hantamnya terus termasuk hantu hantamnya juga nah kayak itu orang tua bahari sasarahnya tuh kayak itu nah ada orang tua bahari lah sasarahnya bang pun orang tua bila sasarahnya tuh digawi biasanya mau kejauhan nih sama kakanak kada mau ampih menyusul tuh kada mau ampih menyusul orang bahari sasarahnya gusinya nih nah digintes pakai kacip tahu lah kacip gasan balah pinang nah gintesakan kan gusinya tuh ada mau lagi nya menyusul sasarahnya di orang tua bahari sama anak nang taparabut susu umanya nyada nang kayak itu belum lagi ampeh menyusu seekong berenak pulang binian nih jadi supaya susu kada taparabut bakal nih jadi orang tua bahari unjuki kutang seekong anak diunjuki kutang dan ini ulun menyaksikan salah satu perguruan ulun ada nang kayak ini banyak bisi anak
jurut anak sidin. Jadi belum tuntung sekong ne menyusu keluar pulang. Otomatis susu ini taparabut antara AA lawan ading. Taparabut supaya jangan taparabut jar ibu tukarakan kutang hanyar unjuki lawan anak tadi. Jadi ya Allah si AA ngento kemana-mana kutang umanya jadi bawa. Ulun ke depuran mah info pian, depuran mangkat. Belum kutang dibawa ke situ kemarin. Karena bilanya keingatan hendak menyusun umanya kutang tuh Bang, dicium-ciumnya, dikucuk-kucuknya. Han, Bo, suah lah pian kayak malah lain, malah. Ada serbujur pian kayak Pak. Ini kisah nyata kalau Bang Ulun mengaradau. Salah satu paguruan ulun ada nang kayak itu. Ulun takut nih, ternyata sesarahannya aja orang bahari supaya susu jangan taparabut unjuki kutang. Hen, apa? Maka sudah taparabut bodoh bading, belum nyembepe lagi marabuti belum. Allahumma salli ala Muhammad.